Wewe ni Hanze, Hapa tugende muri ya. Marabaye gute chéri? Urya mugore n'umusazi. Ni umusazi wese se wumwiyegetse ko ngaho. Ndamwegetse ko reko je namusanze yicaye ngaho. Ubona na je sinaketse wumwiyegetse ko ngaho. Uwe Je ntaho nigeze. Erega wowe ujya amadolari si ikibazo. Ngo sintanga idolari. N'akari kubadesha. Ngo tugende tujye kuryama. Babonye rero ko ntagira aho ndyama. Ivyo nibikiko. Ivyo ni ibiki bikinye ahubwo wowe ni ibiki. Hey, mukama. Ibyo mwari muri. Ngo musigaye mufise amayero n'amadolari. Ngo ampe 20 dolari, ngo ampe 50 dolari ngo ngende kuryama. Kose ivyo nibiki urasaza. Ibiki jensa ahubwo ni ubona nsa n'ubujura. Hari uko nagwa malaria dushuje. Hari ubushuhe mfise. Wama araje acambwira ngo umugenzi w'umugenzi ngo wari uwo mugenzi ngo nta nubwo unahari ngo ampe 50 dolari. Kose je ndakumenuka ndari ndi uburofa ngaho. Urabona guteye wewe. Sinzi ry'Imana umugore ngana umusazi. Je ndamusanze ngaho aryamye. Umusazi nkajye. Baza Janete. Baza Janete amagara Janete umubaza. Hama ndamubaza urwaye iki? Uri malaria. Uye reko ndamubaza. Umucuma ni ari kwa muganga. Umucuma ni kwa Ngo muganga. tugende Fise Imana, Umucuma ni kwa muganga. fise umuzigamyi, mpande zose nk'igice n'urukundo. Ndakomeje, sinkisubira inyuma ko Yesu Bari kumwe na Kaskasa. Abantu. Aha ni kuri Solution Camp. Ndi kumwe na Amahoro amahoro. Tumwe turapfundikanye. Turiko turapfundikanye rero. Hello my people, mumeze neza? Twe tumeze neza cyane. Nkuko mubizi, ubu ni Constance niyo YouTube channel yiwe ni Constance niyo. Constance ni Constance niyo, Facebook page yiwe nuko, Instagram, TikTok, ahantu hose nuko nyene. Murabona ko turi kuri Solution Couple. Yaje kundamutsa muganga ngo ndamukoremo akazi. Ibaza ngo mbabyaze umusaruro. Genda mubyaza umusaruro cyane, nta byo gufyina ngo iki ni nta byo kuja kuramukanya tuvuga insako tugira iki kadupfume dukora akazi, sibyo none? Mm? Nta kibazo. Kazi rero tugomba tumukorere prank chéri. Maze ko yamavuga ngo prank zawe ngo ni iz'uburofa, Constance ntimumwizeye. Basi je ntaco ntimunyizeye, je ngira prank z'uburofa. Constance nawe ntimumwizeye, mwibaza ko aza kutugirira iki? Gusa uraza kubyemera byose? Ya. Urisiye urisiye? Ndakora umuti. Wasanga aza kugutabira nawe. Canja agapiripiri. Sawa, nari niyumviriye tugire prank yuko umubeshe ko ndagufitiye amahera. Umva gute aze asange turiko turashwana ko ndagufitiye amahera menshi nko miliyoni. Hama? Hama ibacira gute, hanyuma turebe nyine ukuntu yifata, ukuntu naba nagiye kurya ideni y'ibintu atazi. Umva gute rero? Ni sawa cyane, tubwire iyindi asange aha ndayitoye, tubwire asange wowe uryamye ngaha nk'uko umengo uragwaye, kuko yagiye muri siporo. Amfata yagiye muri siporo se ariko amasaha twavugana ko agaruka ko ari mu kugera. Urumva wewe asanga uryamye ngaha, hama wigwaze. Urazi ko umuntu agwaye uramubembereza, ukamubaza umerewe gute, nyine ukamukora kukumviriza iki n'iki n'iki, umureke nyine urembe urembe hago hajya asha urembe. Hama jewe nzoba ninyegeje harya nyinje, wumvise ndiko ndaza uca umwikura, wigire yuko umenga yariko aragufata ku ngufu, wigire ko ari ibindi yariko arakubwira. Urazi ko ciye nibuka inkuru iri aho y'umuntu nze y'umukobwa bahaye lift ashitse. Amushikanye acabwira uwo nyene yaramuhaye lift ati: "Ndiha none." Ndakurihiye iki? Ndiha ndakurihiye. None jewe twavuye hariya ayi turagira ivyo tugira, nyene atana kimwe ntumpa rero ntumemba amafaranga twavuganye n'uyampa. Urumva kandi uwo muntu yari yamuhaye lift aravuga ati: "Wa mukobwa urakomeye, urukobwa jewe ko sinkomeye, reka mpamagara abantu rero. Hemwe nimuze umuntu aba muze mutwumvirize. Jewe uyu mugabo yajaye mw'ihoteli, turasambana, turagira iki, none arashikanye arase kumpemba." Urumva yuko yazize ubusa. Hewe yarutse amuhaye amahera. Urumva vyama vyabaye nyene yaho umuntu usanga yambaye ibara ku bintu bitari ivyo, ugasanga nyene ni hatari, ukabura ukuntu wisigura, kubera Imana yo ibibona ukuri. Mugabo sigihe co Imana nyene hari igihe ikawusha ntivuga ati muramubeshe, irakureka nyene vyose ukabibona. Bikaba. Ariko ijambo ry'Imana riravuga ati urabikora vyose nkihorera, ukagira ngo muhanye nawe. Rero Constance agomba aca amubeshera chéri wanje ko yariko amubwira ibindi bintu. Wewe uramenya ivyo uvuga, wenda kwizeye wowe ukubukabije bwawe. Okay, none kamera tuyishira hehe? Tuyishire abantu bimara ko umunsi na karufa kataje ngo karaba ahantu kabimufashemo. Shishira hariya. He juste hajya inyuma y'umuryango. Oya, yohava abibona harya twamaze kuyahashiraho, yohava avyikeka ko ari prank. Mudufashe, biratunaniye aho dushira. Aya ntibitunaniye. None tuyishire hariya hejuru. Hejuru yiwe ku rupangu? Ca twurira, we niwambaye ipantaro. Twurira, ubona wewe dufise lensi yobona iri hariya. Hariya ku modoka. Ku modoka? Ah. Ni ukuri. Modoka kumenga iri kure. Uca wegeze imbere. Okay, reka negeze imbere imodoka turabe. Today iyo nce nibuka cyane no mu rugo series, urugo series warabonye mabuje yuko yabonye ndiko nsengera ntuze boss. Urazi yuko nyene umuntu yaje kumwatuza nyene ngo ndaruhutse, ukaca umugwa mu nda, yo nawe acavuga ngo nibindi. Kubesherwa vyama vy'abana. Constance naho urashobora kubona kuri YouTube channel yiwe Yeriko. Ubu tugeze muri saison ya gatatu. Ya kane. Ya kane. Saison 4. Iryo wasohoye cyo c'est épisode 9. 6. Ah, ego sha, 4, 6. Ah, kinagomba ngo iki ni Yeriko. Rero abantu bataja kuraba Yeriko kwa Constance niyo muri mu ruhombo. Cyane. Ndabitse filime ya mbere twakoranye na Constance yitwa Ijoro. Tuzababwira ibyayo tutari kuri Solution Couple. Ngaha turi kuri Solution Couple, kandi Constance no kuza dushingira naye yiwe ngaha anya mapenzi we n'umusherika wiwe n'umugabo wa muzoza nani. Yego. Reka ndayishyire ku modoka wecu. Burabavugisha abantu, urabavugisha ko. Ah, mbe ndabayagisha. Urabayagisha, ngende kuzana imodoka ndayegeza inyuma. Wa aho ntabwo musigaye mu irungu, ndahari. Ni Cositase, nico Cositase niyo kindi. Ah, ahantu haratwika, eh? Nta kantu namwe mumaze kubona. Mbe indirimbo yanjye narafashe icyemezo yoyo mwayakiriye gute? Basha sinzi, ariko muze mutwibuka. None konsa sa wewe urabizi gufata kamera gamugenzi? Nibasanga bihengamye barihangana, muganda yifata. Sawa, shaka umfate image ngiye kwegeza imodoka inyuma uku, urumva wihenze. Wihenda uguye. Urakuja mugabo urabe niteko yuko ibyo bimeze neza, agira amafu ukigira urabona ko aho aka zungurusha cyangwa umufashe nyine, ariko mubabwisha abakunzi ba Costa Teacher. Iryo zina rero, iryo zina si ryo. Yo gute? None se watanze amapia, watanze amapia? Eh, ahubwo bazokubaze jewe. Bazokubaze iki? Je nikiniye filimu ubona bashashiramwo amapiyano. Je nikiniye mabuja wanje yarigiriye wabaye iki? Ni siporo. So wakoze akajagari aho wa. Je ntabwo ntamba amapiano bazi ukuri nanimwe nditangira amahoza nimwe baramubwira umwana wa mama nawe ngo Je urasanga twirabuye n'ukuri. Oya, isa neza. Sawa, abiraza kubona kandi rero Constance ari mu kugura umuduga. Ego frere. Ari mu kugura umuduga Constance, muraramumushyigikira. Kandi n'utudorare duto duto. Duto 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 wumvuze amapiti. Utudorari duto duto duca tujya duca kuronka Imodoka. Muga amarundi ni sanoti za cene cene. Igisazi sawa, reka ndayishyira aha rero. N'akazi ndakurahiye. Ndaguma hamwe. Benjama nga jama. Ndakuryama atarara. Ewe, naragize siporo ryari rero ndababara nuko bimpira ibindi. Uyu none ewe se wababaye? Nariko ndagira siporo. Okay, ubu rero ndabe ko amajwi yemwe akiri karajama. Ari. Uri sûr? Okay. Ubu rero turamurindiriye, turarindiriye, turabona ko bijya kugenda. Wowe rero uca uryama, uryama hehe? Njama. Uca uryama uku, sibyo? Ebana koza ujugumira. Wenda, bibaye ngombwa urabe neza ntugiremo. Mbashe mikoro ndayishiremo. Aha rero irakigera. Eh? Ngaho yoyibona. Kanacu ndayishira hano. Eh? Amajwi acaja. Oya, aka karafata rwose. Aha. Sawa. Wisire ko atakabona. Wow. Sasa. Okay. Uretse hano ndari kukamera kiri kirafata. Raba bimeze neza. Urabe ko ndyamye biboneka fresh. Urabe ntuhene. Mpena nari mpene. Oyo kandi yaguma iguruka. Aho urasara. Ikora munsi. Ndahetse. Asigira impene. None twasogotse kugira bishaje. None wewe inyama zabaye ubu. Inganda babana kubera siporo. Baraye baraganagana cyane. Usazi ko atana kimwe zo gukata. Birakoze rero jewe birandaba. Siporo hafi. Ubu siporo ni nyinshi. Zo ku muvuduko rero. Uvuga ngira cyane urakomeye. Oje ndakomeye neza rero yazi. Bambaye baraganaga. Ariko so gusa nk'umuntu afite. Imvugo mu jambo jewe. Nakayashu urabona? Papa arampuye. Urumva twebwe abantu badukuye. Twebwe ntibige abantu bage. Ngo mfise indabo umugira akayashu nkaha. Umutima utera wenda agatima karatera. Nakayashu. Ntamureba ko umutima udatera. Oya, uterera ngaha. Wewe hewe ivyo nivyo wewe ukiri mushasha. Eh. Rero gaca bakoranze. Igana murabibona igihe tugisohoreye muzompinyure. Twese arafise. Ewe ishwi. Twese turawufise. Mama. Urikure mwaka nda mugabo Ahubwo ufise. nimba yumvise umugabo ndamufise. Njye ubona hari ako kantu kariko karatera afise. Agashobora gatera. Agatima. Abonye agatima kaguma kagira uko mw'ijoro. N'akayaga. N'utwiso twawe. Murabe neza ku Byari musaza. mwaririra kuko ibyashoboka. Sani. Ni sawa. Amazi yaje. Koza. Koza. Uyu yabaye iki? Yaje kuva ryari? Chérie? Be? Chérie? Chérie? Wife? Chérie? Jane? Madame rero yagiye. Canke yagiye kumuzanira umuti. Ko. Ko. Ngana paracetamol burya dufise. Hari amafaranga yo muzanire paracetamol. Umva nashura. Konsa. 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 Nibihe? Eh? Hmm? Murariye? None bagiye kwipimisha. None genda uryame mu nzu basi, genda uryame mu cumba kubara. Eko. Ko. Genda uryame mu cumba kubara. Sawa, reka tumurindire gatoya. Konsu. Konsu. Ngo basi ndagutware mu nzu, je mbona menga. Ngo ndagutu. Mana ya? Nari nta bindi bintu wari urwaye kose atari malariya. Ko ngo basi ndagu. Wari uri ngaho se? Bari ngaha? Abo barantenza bamwubaka ingo mutazishaka. Kose. Kosi iki? Erega wowe uje amadorari si ikibazo. Ngo sinkana idorari n'ahari kubadesha ngo tugende tuje kuryama. Babonye ko ntagira aho ndyama. Ivyo ni biki kose? Iki ni biki bikinye ahubwo wowe ni biki? Mukama. Ibyo mwari muri. Ngo musigaye mufise amayero n'amadolari, ngo ampe 20 dolari, ngo ampe 50 dolari, ngo ngende kuryama. Rwose ivyo ni ibiki, urasaza? Ibiki jesa? Ahubwo ni uri umusazi. Aha rero wabonye uriyumvira, urajyana uriyumvira, ukibona ko jewe sha nshonje. 50 dolari, 50 dolari, nta no mu miliyoni urimo. None 50 dolari ni ibiki? Si urimo uramwira. Umuvyura umujyana hehe? Chéri, je nsanze ngaha aryamye. Umva uri usanze ngaryamye hose, tuja kumuryama. Niko yara- Nigeri uramvyura ngaho ngo ugiye kundyamira. Yaragwaye, niko ndamubaza. Je ngwara? Ubona ngwaye? Ubona ngwaye jewe? Ngo nari ngwaye? Je ko twari kumwe nyene ko sasa yaragwaye. Araje cyangwa? Chéri, baza Janete. Je nsanze ngaho aryamye ngaha, ndamaze konse urwaye iki, ngo ni malaria, ariko arajugumira. Malariya? Jewe ubona nsa n'ubujugu? Hari umuntu agwaye malariya adashushe. Hari ubushuhe mfise. Wama araje acambwira ngo umugenzi w'umugenzi ngo ari uwo mugenzi, ngo nta nubwo unahari, ngo ampe 50 dolari. Kose je ndakumenuka Janete, by'uburofa ngaha. Urabona gutera isoni wewe. Sinzi ry'Imana, umugore ngana umusazi, je ndamusanze ngaha aryamye. Umusanze ngaryamye. Baza Janete, baza Janete, hamagara Janete umubaze. Hama. Hama ndamubaza urwaye iki, ngo ni malaria, burya ariko ndamusanze mu cyumba cyawe. Umucuma ni wahari kwa muganga. Umucuma ni kwa Ngo muganga. tugende ngo mu cyumba. Umucuma ni kwa muganga none. Ngo tuvuma, ngo tujya mu cy'abana. Reka konse kunyambika ibara. Ibara ryiwe. Kukwambika ibara sisani none, oya, kukwambika ibara sisani muteruye none. We sisani muteruye gikaba. Nivyo wizereye ko je namuteruye? None sinabibonye. Umva, simbona. Sinabibonye. Ngo yafise amayero n'amadolari. Kose. Jewe harageze yaho ubutunzi bw'umuryango wumva ko woza kubaha abandi bagore ngo Reka kunyambika ibi ntakoze, reka kunyambika ibara konse, usohoka. Vugisha ukuri ko utari umukunda, bwari uburyarya. Sohoka konse. Asohoka jya koze guma ngaha, guma ngaha. Donc guma ngaha. Nivyo mwapanze? Twapanze mu bihe twapanze, namba twapanze, ndaje kukubwira ngo muterure nabikubariye. Bakunda bato bato. Sohoka konse. Murashaka bato bato. Kumubwira ngo ngende muri siporo ngo kugira ngo abanuke, kumbe rero nibyo ushaka bato bato. Akira ishakoshi yawe, akira ishakoshi yawe, siniko ndandika. Manyi ndakoze manyi, naguma ngaha nanje umunsi n'ibiherera. Bamwiga kwiyubaha ninda n'indesho vraiment, nta n'igihe cari bwarengana nkajya mu cyumba. Jewe si uko banja vraiment. Nkaba mbari ikintu ushaka kuri Constance. Konse, usohoka hanze. Asohoka aja hehe? Asohoka aja hehe? Tugende kurira kwanza bityo wari kuragiye. Tugende. Ndagu konse, ndekura. Shirako n'uriko. Hanze. Ubu yarageze kumubwira ngo aho si bimufate kwa kundi none wari wamufashe. Tugende. Si bimufate. Tugende. Shira, ugomba ko muri bare. Ubu ntiwari hari ibara risumba gufata umugore w'umuntu umwiyegeka ko Hanze. ngo umujyane mu byumba. Ibaze cyane. Hanze ko. Hari ibara risumbiye. Ibaze wenda agatemera agomba yoza umwana. Ashere. Wewe ni Hanze, sohoka. Tugende muri Sohoka. hanze. Wamuja gafusa mu bigo by'abantu, hanze. Ntabwo wubatse. Hanze. Ahubwo n'abakwigomoreye. Chéri, maramara neza. Maramara gute, chéri? Urya mugore n'umusazi. Ni umusatsi wese usa n'uwumwiyegetse ko ngaho. Ndamwegetse ko reko je namusanze yicaye ngaho. Ubona na je sinaketse uwumwiyegetse ko ngaho wese. Chéri, je ntaho nigeze niyegeka ko je namusanze. Janet, Janet, ndagasanze karyamye ngaha anye. No uwugende ngaho uca umwiyegeka. Vashe, ndakubwiye. Umbwire ikintu wowe ubona wombarira ni igihe jane genda ubandanye ukora akazi kawe. Jane, ntuze umbarire. Ubu rero ikintu uzi ivyo ujya mukecuru ariko aravuga. Iyi vyerekana ko cyo nabonye sinabibonye, icyo nabonye ni igihe. Je ndamusanze ngaha aryamye ariko Jewe ariko adegeka. jewe Ndatungutse inzu yose, ndaguhamagara. Nabyumviye n'amatwi y'iwanjye. Oya, ko wabyumvise kwekera ngo ahamagaye ntunyumve? Nimba wabyumvise kwekera ngo ahamagaye ntunyumve. Sineko nazi je nari hari Umva, inyuma. utabisha amaguru, urimbwa. Numvise uri kuvuga ngo mu gitanda ngo kwara, ngo tugende, ngo basi ngo mu gitanda kwara, siko wari kuravuga wowe nyene, hama nkaca se ukasanga umwiyegeje. Ikintu ufise umubwira ni igihe, icyo nabonye ni igihe. Baramubwira shit. Ni izina ry'Imana je ndamusanze. Mbisaba izina ry'Imana uvuga urarizi wewe? Izina ry'Imana uvuga urarizi? Donc ubu rero wizeye ivyo ujya mugore avuze? Shobora ko je tuzi guhindura imigarage mu nzu. Ururofu mpande, ururofu mpande. Shobora, simbabariye. Mbabara no kukimana. Ndakubabariye. Je konse ushaka kubaza na Janet. Je konse ndamusanze ngaha aryamye mvuye muri siporo. Jane! Wari uje kwiyumviriza yuko siporo yagenze neza. Ndagusabye umbabarire, chérie. Si ukeneye ko tubana nabi, ukeneye nawe ko tubana nabi. None nje ndagize iki? Je namusanze aryamye ngaha mvuye muri siporo, nta n'ikindi kintu na kimwe nigeze ngira. Sawa, ibyo ukeneye ndabibonye. Urabona rero igihugu icyo dupfa, wizera abandi bantu gusumba jewe. Nizera- Kandi ivyo wamubigira iminsi yose. Nibyo numvirije cyane, nibyo mbonye. None je usanze ariko ndamugira iki? Ngomba kubigira iki? Wowe wari umwiyegetse. None ngomba kumwegeka, namwegeka ko ngaha muhira nta mahoteli ahari. Ubona ko je none ariko kuriha hoteli ngenda kugiramwo ibyo ngiriramo. Ho ngombye kubigira, nubigira ngaha bibaza Mwihoteli abantu bo ku mahoteli bose ntibakuzi wowe, ntibakuzi wowe kuri umugabo wanje. Hari umuntu wo ku ihoteli ubonye wowe guha chambre n'undi mukobwa atakuzi. Nawe wogenda mu bitaro, nawe wogenda hehe, barakuzi. Nofuma nkoresha amafaranga abantu bakanuma muko. Bakanuma ayo mafaranga uwo bagusumba. Ujya mugore usanga ari babandi bataryohererwa umuntu agomba kuduterana. Urumva yarabizi yuko uca umukorako. Okay, yarabizi yuko uca umukorako, umutera umujyana. Nyine namujanye hehe jewe? None Namujanye iyo hehe? Netse ko wowe wari umujyana wese, nabonye ko wowe kuri mwiyegeka umubwira ngo tugende mu cyumba kwara, ngo ndakujyane mu cyumba kwara, sibyo uriko uragira? Okay, shimba, sawa, ndumva ko utaza no kubitahura ngene byagenze. Ndagusabye imbabazi, sibyo? Forgive me. Jewe nta naho jewe noryamana n'umukobwa, sinakuryamana na Constance. Constance yari yavuze ngo si umukobwa. Ndakubwiye ko naho noryamana Uvuze jewe ngo si kuryamana na umukobwa rero. Constance. Uvuze ngo si umukobwa. Aba ari umukobwa je ntavyo nzi, nimba ari umugabo ntavyo nzi. Gusa ico je sinoryamana na Constance. Uryamana nani? Uryamana nani? Uryamana nani? Ndize ryamana je nta n'umuntu wayo tworyamana chérie. Ndize mvuga ngo ngende muri izo ngeso aha muri Afurika. Mbwira n'ibindi, mbarira n'ibindi ntazi, mbarira, mbarira n'ibindi none. Okay, mbabarira, byaheze, mbabarira. Ndabona yuko ugomba kubigira ibintu binini yinyaje. Niviriye muri siporo, numva ndushe, ndagusabye. Jewe ndakorera ikintu kimwe, uko uranyumva? Ndakorera ikintu kimwe, siyo ndiko ndabarira. Uko uranyumva? Ndakorera ikintu kimwe. Mbabarira. It's a prank. Costa! Allo! Allo! Subira mu Costa sanze ngo ntimworyamana kubera Ego sha, kubera iki? Yavuze ngo Ngo ntimworyamana wewe. Garuka rero. Iby'uburofa se, reka uracyabwira iby'uburofa. By'uburofa mubiri. Yafashe ntiyafashe? Constance akagushaka ibintu by'ubuhindiro. Ah, yafashe ntiyafashe? Mvuge kimwe, yafashe ntiyafashe? Wavuze rero ngo ntivyokunda. Ego, ntivyokunda. Kubera ubona mvuze iki? Oya, prank, yafashe ntiyafashe? Ntiyafashe. Babwira abakunzi bawe ko Ego, prank batanga yafashe. inkoni. Bababwire ati ntiyafashe. Babarire iriya kamera ku modoka. Uraza kwisigura. Ariko Constance bazi yuko iyo niyumvira gusa ko ari prank ntibyari kumfasha kubera konse gusa niyumvire konse nta namwe yamenye ibintu bya prank. Reka ndaguma kanzamwe iyi niyo bari prank, ariko nkaraba isura ya konse gakonse ko ibintu bya prank navyanze. Isura yanjye imeze gute? Urasubiye kunsuzugura imeze gute? Uramusuzuguye Constance. Hewe. Be uramusuzuguye. Isura yanjye rero imeze gute? Ariko cyane umwana mubi pe. Ramutse ababwiriya kamera ku modoka, uvuga ko watsinzwe rero. Okay, n'umunsi je sinzi. Ngiyi mikoro yahazwe kuyipfunagura. Ntumbwire wewe. Iyo yari kuyonyora gato ntiyari kuba yageze ava asanga itanafashe. N'ukuri kw'Imana nobaba emwe nokoresha amajwi ya mikoro vile vile. Okay, Imana ishaka jewe nohaswe Kezimana, uyu munsi ndatsinzwe, prank ya Mama Lawa yafashe. Jewe ntacyo yamfashe, ariko konse uri umwana mubi kandi ntabwo ngaha. Jewe konse simpera nwa konse je nzoyikugira ndi kumwe n'umugabo wawe. Uzabasanga mu cumba. Nzobasanga mu cumba, uzokumigwa apana ibigize ivy'uburofa. Jewe Kezimana nohaswe, hola my people. None Natsinzwe. iyo nabona kubwira wowe prank zawe ntiziba nenga. Ntacyo, banza uramutse abantu. Hola people, ndabaramukije. Ntaco, jewe ndi umuntu w'umugabo, sinigera ntsindwa, nta. Abagabo bazi amayeri yo kwisigura ngo je ngo urumva ngo Costa. Ngo nuba ngo mara ngo yo mw'ihoteli, ngo mawe ngo umuntu wane ngo yangwa iki niki niki. Ah, aya, aya. None wantsinze, sawa, ndemeye. Okay, waravuze ngo iyi prank ngo ishatse ngo kwigisha iki? Nta na kimwe ukuyemo. Ci. Nta na kimwe. None ko hari abantu benshi babesherwa ku bintu kandi bitari ibyo, nka bijya byo byari yagize Mama Prince yigumuye akawukana kuri Papa Prince ngo je ngo ndamuruhuye. Ariko nanje urabona ko ariko urambeshe. None si prank? Si prank? Ni prank. Ni prank, ariko ibabaza umutima wanje. Yafashe, ntiyafashe? Yafashe, ariko uzovyishura. None hariho prank inezereza. Wavuze ngo ndakugurira prank zoroshe. Ubu rero Costa, sante sha. Gereza imibatsi kamera. Banza umuganize Constance. Muganize mutabika igongo ukuntu wamusunuye ngo genda. Ewe, yagomba mikofe. Ariko konse uruzi cyo kwemera kuja mu bintu vy'uburofa ata kamaro bifise. Nta kamaro bifise. We kubera iki wabije mubona ko ata kamaro bifise? Ntiwaguma hanze. Ko nta kamaro bifise, yabiziye mwiki? Uyu bamwita Constance niyo. Umutwitsi. Umutwitsi. Uyu nawe bamwita Bebe Baby Gezimana. Constance, asante cyane, urakoze. Ai, basezerera abantu. Bye bye, nibaza ko kafashe bashe. Kafashe, wowe urakora umuti.